Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Like I've said, Zambia is for us all. Everybody should have a stake in the running of this country, regardless of their political, religious, race, or indeed tribe. Everybody must have a part to play in the governance of this great country called Zambia. And in order for us to participate in the governance of this country called Zambia, we must be able to be tolerant. Tolerant and accept divergent views. In fact, leadership to flow properly, or for somebody to lead either a nation, to lead an association, to lead the church, or indeed any organization that deals with leading the people, they must be ready to be criticized. Criticism builds leaders who are intelligent and born to lead. And criticism does not go well with people that are not born leaders. If you hear somebody is being criticized and they don't accept criticism, taking it to heart, just know that those people are not natural leaders. They are leaders who force themselves to be leaders when they are not anointed to be leaders. I remember very, very well, vividly, that I used to take on President Levy Mwanawasa. If there is anybody who used to take on President Levy Mwanawasa, I was. But one thing I learned from Mwanawasa, that he was born a leader, is a man who accepted criticism and took into account what his opponents or those who were criticizing him talked about, and worked on those issues. I remember very well that some MMD leaders went to Mwanawasa and said, this Kambwili, who always criticizes you, is a contractor to the mining industry, and his companies depend on the mining industry. Now he has been taking you on, Mr. President, criticizing everything that you do. Why can't you go to the mines and tell them to stop dealing with his companies? I can tell you here, or even Wanachipo, the late Mwanawasa's wife, who is still living, can attest to this, that President Levy Mwanawasa refused categorically. He told them, if you want to compete with Kambwili in business, go and register with the mines and compete. But I am not going to destroy somebody's business just because he criticizes me. In any case, whatever he says, I pick what is important and work on those issues that he's raising. For instance, I raised the issue of the Ronnie Mpatamato Road at that time, which was in a very deplorable state. And true to the pressure that I had put, President Mwanawasa sent Minister of Finance Magande, came to Luanshya. We took a trip. and site inspection of the road, and the road was funded and done. That is what we call true leadership. But today, the leaders that we have is if Chishimba Kambwili tells you the truth, tomorrow you phone the mining companies and say, stop dealing with this company, stop dealing with this company. Now, when you do such a thing, you are destroying people. There are many people, many lives that you are destroying. Kambwili's companies, or indeed Mulenga's company or Lubinda's company, employs people. Those people have got families who depend on them. Now, do you understand the chain of how many people who suffer because of somebody offering checks and balances and of course just criticizing you for you to be a better leader? I think this we must stop. This, countrymen and women, must come to an end. And it is extremely painful when people have gone through this kind of intimidation and treatment to be doing the same things that they were condemning when they were in the opposition. What am I trying to say? We have spoken about this issue of arresting people on trumped charges. This thing of abducting people, take them to police stations where their relatives don't know, where their lawyers don't know. I really don't understand what is the rationale behind taking somebody, detain them in a place where nobody knows where they are. Bane, I have said it and I want to say it again. Ici cintu cikamuletelela. Bushiku bumo mukasenda umuntu, kanshi uyo muntu nalwala fye kale, akayefwila mu minwe yenu, ku macells uko ba blue bakwe tabeshibe, ba lawyer bakwe tabeshibe. Chikabipa sana. Nde mupapata mwe banensi mwe bali mu government. My dear brother, Minister of Home Affairs, Mwimbu, these are the things that you and I used to condemn on the floor of the House. And there are records to that at Parliament when we pull out the records. You would find that these are things that you used to condemn. But why are you doing them to other people like this? Sean Tembo yesterday was arrested. Up to now, nobody knows where he is. The lawyers don't know where he has been detained. His family doesn't know where he has been detained. What are we trying to do? What are we trying to do? And yet when we go to address the people, the first thing that we talk about is that we are observing the rule of law. My younger brother, Ainde, was on TV the other time talking about the success of the UPND, and one of them was that we brought the rule of law. What kind of rule of law is that, where you are abduct an opposition leader, you take them to a place where nobody knows, and then you say that you are observing the rule of law? Insoni ebuntu. Insoni ebuntu. Mweba mnyunane, ichi chintu muleyangasha kwati kwangasha, kuteka ekyalo mwatampa okuchita kwati pamansansa, kwati kuuta, you pay for it. Lekeni ukubuta nangu kukasawula obutungulushi. Lekeni ukubuta nangu kukasawula obutungulushi. Poseni amano mukuteka abantu, poseni amano mukuchita ifyo abantu balefwa muchite. Finshi ifyo abantu balefwa muchite. Balefwa muloleshe kwa mtengo wa bunga. Mugwesho bunga. Balefwa muloleshe pa mitengo ya fintu fyonse transport. Balefwa muloleshe kwa mtengo wa mufundo fertilizer. Abanenso abali mu mishi. Na muno mwine mu matown twaikalanga ndi kuno kulwansha nomba inchito bashimayi nshabitwa bali mafia. Balefwa mtengo wa fertilizer ubwele pansi. In short, balefwa the cost of living mubweshe pansi. But instead ya kuchitefyo, imo muikalile fye ukulaikata abanenu. Thailand has never taken any leader anywhere. If you want to rule with an iron fist, tafiwomba. This era is for democracy. Era ya one party state ya kwakale. Mwalicelwa. Ilya nshita abantu balebacusha, elo abantu tabalecita realize ukutila aba bantu balecita icibi. Ndakai bonse abantu balishiba icibi ne cisuma. One of the things that hate me is that this is happening under the leadership of Hakainde Hichilema, who was one of the people that cried foul over these unreasonable arrests and trumped up charges, abducting, taking people, to detain them where their relatives don't know. But still, nanomba fye bane efilecitika. Bushe chino chalo chikachinja lilali? When are we going to change? Icibemba citila ikanga lilele fibi no mume mukumpulo. Ikanga lilele fibi no munwe no mume mukumpulo. Elo kabili, the Bible says the native language of the devil and all his children is lying. The Bible says, I'll repeat that, the native language of the devil and all his children is lying. Ekyo tulemona muli kino kyalo nomba ikyakosapo bufi ukulamona abantu kwati tabakwata amano. Aba bantu mulemona kwati tabakwata amano bakali. Elo kabili icibemba citila uko washike mfutu takufwile kwabila munkwe. Uko washike mfutu takufwile kwabila munkwe. Cinshi ndelandapo? Abantu balecula mwaya mukubacita address, mwamukula ababepoko bati oko tuleya kuntanshi nangu ifyo ndemona nomba line fye mwalamba okulalya pamande mwalyako ubwali nomunani usuma, pali chibili mwalyako rice nomunani usuma, pali chitatu mwalyako amapotatoes. Mweba mnyinani ushe mulelanda notwaiche nangu mulelanda n'abakalamba, ushe mulelanda n'abantu nangu mulelanda n'amashampanga. Kuti mwatila shani abantu balatampa okulya wino balelyako rice balyako amapotato balyako n'obwali. Limbi mulefu okumiyukisha ku ba UPND. Ilo mwaishile mu maka when UPND took over government, a bag of mealie mu isaka lya bunga lyali 120 kwacha, ilelo lili 305. Cooking oil yali 70 kwacha, 2.5 liters, ilelo ili 205. Amapotatoes ayo mulelumbula 10 kg yali 50 kwacha, ilelo 10 kg amapotatoes 920 kwacha. Rice 5 kg mu Shoprite Mother Pride yali 36 kwacha, ilelo ili 100 kwacha. Kwena we muntu fye we muntu akwata oluse uli ntungulushi ebunga mkweba abantu ati no mwalamba okulya bwino ifintu file nino musango, because ukutulaya kuntanshi ibintu fyakulabipilako fye. Nomba mwamkubepa abantu abapangwa na Lesa ukutila mwalatampa okulyako rice nomunani usuma mweba munyenane alamuleki obufi. Ubufi te busuma. Ubufi busebanya fya abantu nokukwisha abantu. Elo kyabipa pa bufi nga wabepa lelo mailoka yafe okubepela po bumbi pakutuchite kava pali bula wabepele. So you become a perpetual liar. A perpetual liar. Lyonse kulabepa fye obufi. Tentwebye abantu ifishinka nga nafilipa bebe nife nafilipa pakuti baipekanye beshibe fyakuchita. Batukulaya mukubepa abantu ubufi umusango oyu tekisuma. Elo chilebipa tamulesambilirapo pa bufi nga mwabepa obufi mwala bati mwalibepele na kabili oko mwaya kumbi mwayabepa obufi. For instance, ilo kwali ordination yaba bishop kuchipata ba bishop auxiliary bishop Piri ba president besu baile pende misebo 7 Chadiza Chipata tulesawamya Lundazi tulesa mkuwamya no mbaline 7 misebo baile pondo, and yet Akanwa kamo kene kaleba ati tatukwete indalama, we inherited an empty coffers. Now that we have done debt restructuring, we are going to save a lot of money to do these roads. Cacine muleba abantu kwena. Savings iyo mulepanga kuntweni kuti ayakule imisebo yonse itu bitumen standard. Abapatili nomba naleumfwa bula bushiku balekomplena ukutila mwalitubepele imisebo tamulaisa mukuwamya imisebo. As if that is not enough. Abo baima ba president taibaite sana ukwenda ukabene baya kuchipata kumongu na kwa kuile kumongu baile mukushita celebrate silver jubilee or silver jubilee yaba Catholic Church in Mongu. What did we hear? Na kwa president bamupende emisebo Kasempa Kaoma Road, we are going to do it. Sikongo Shani Road, we are going. Nalipenda na yobalumbwila about 8 roads ati balawamya bane ubufite busuma ichibemba chitila ukutekembwa mano watekembwa muchipyu yaya ukutekembwa mano watekembwa muchipyu yaya mulela ya bantu ifipye fintu elefo mwala ile kale tamulachita mwalilaile abantu kutilo bunga bukaba pa 50 kwacha tabulaisi mwalilaile abantu fyo ikaba 12 kwacha tafilachitika mwalilaile abantu fertilizer ikaba 250 tafilachitika mulebe pela pofe na bumbi ufi mulebe pela pofe na bumbi ufi chinste tumwebele fya abantu ichinka ukutile fintu nafishupa nafitupesha natufilwa apo tufikile lyonse kula imfwafi. No, we've done very well in 2 years. Ifyo mwachita in 2 years ifyo fine fingi finshi ero nga mulebe pobufi mulebe pafe mwebene because the time is ticking, time is ticking. Nampapata mweba nyensulekeni ubufi mukafika kwise mpia shonse sha misebo imwa ile punda ku Western Province na imisebo mwa ile punda ku Southern Province apo emisebo iyaba economically viable tamulawamya mwaya mukupunda emisebo imbi because ndakai imisebo ile focus ta prioritize no kubombelako kufuma ku Sesheke ukuisa ku Livingstone ukufuma ku Livingstone ukuisa ku Lusaka ukufuma ku Livingstone ukuya ku Kazungula ukufuma ku Ntwenkane pakapili ukuya fika ku Ntwenkane ku boda kuna Konde ukufuma kuno Copper Belt ukuya fika ku Kasumbalesa. Uyu ni omusebo yati Ndola Kitwe Road naona ikaulifiwa wa mabampu ama deep sand tamula awami emisebo imiletelo lupia imisebo napenda wila ukufuma musolwezi ukuya ku Jimbe ukufuma musolwezi ukuya ku Mwinilunga umusebo kwati na kalimo tamwaba government mwaya mukulumbula emisebo imoya kweba mupita motoka once in 2 days. Mwamkuwepa abantu ati mulewamya ilo tamulawamya. I'm not saying nshile London ati shile misebo tashili important, but ngoleteke ekyalo kwalinga okushita prioritize imisebo ile emiletelo olupia aya maboda napenda wile imisebo ya kuma boda emisebo ile tuletele mpia ile elo muno mwilamba we've got uyu musebo wa kufuma kundola ukuya pasakanya nga mwayapita mukwati mwaliba kwali nkondo ukufuma kapili tanof ukwisaiza pa Mpongwe uyo musebo teti mupite mono kupita ino nshita ile lolo balemenda fye elo ifyo balemenda nafyo substandard mwashe misebo yonseyo kuma productive areas Great East Road tamulawamya mwamkuwepera pona imbi misebo watu mukawamya ushemo afyalo afye no bufi nangu bali milembelele nembo shabufi. Lekeni ukubepa abantu, cindikeni abantu, because ifi fintu fikesa mukumishinina mu 2026. Bakalamipusha ngefi waishilelanda, ukabepa na bumbi ubufi pakucita cover bulya wabepele. Not too good for you, not too good for you. Citeni fyana ifyo Lesa afwaya, citeni ifyo abantu balefwaya. Ala mwe bamunyinane, abantu te bakutumpika. Elo kusambililako icintu icacitikile umunobe cisuma, but cilemoneka kwati intungulushi shesu lyonse kulabepa abantu ubufi. Can I have some water, please? Lyonse kulabepa abantu ubufi. Lekeni ukwangasha abantu. Elo mwamona, ndemona kwati mwe bantu mwe ntungulushi shonse tamulesambililapo ifintu. Mwayaingila mu munali, mwatunta abantu, mwatunta abantu, mwaisusha abantu ati tuli fye popular. Mwachimona abantu bachisaka. Bushe mwalemona abantu baleisa ba Edgar Lungu nga bakwata meeting? Imwe ba UPND, mipsheko. I beg your pardon. Mwalitalila mmonoko ba Edgar Lungu baita meeting takuli abantu? Baleisa abantu fulu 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 fulu, napa kunyantata pali ama election yaisa bapona babande. Elyo bali ba president baleisa abantu fulu fulu, ifitengeke fya blue all over, but abantu baleilishanya panshi ngefine baleilishanya. Ilyo ama election yaishile, babanda balilile, "May his soul rest in peace." Nabakalundi elo baleteka amarally, abantu baleisa. President ngafika feni, president nangu mumushi helicopter yapona, nangu umwine afika, abantu balafwaya fye chimpwene okumumona. Nomba imwe mailo mwaikalile there. "The coming of you people in numbers shows that you still have confidence in us." Umulembo wa chipuba upwila muli tumfweko. Mwe bamunyinane, sambililenipo chimo, bombeleni abantu. Efyo ndemyeba, lekeni kubepa abantu ubufi, muleke nokuibepa. Nga mwamona abantu namushonefye, mubaletelele ama transport, namubatunta, nga mubatuntile nangu mwayaiba ama branches yenu, ba president bakesa bonse, mukese bonse, mukese. Tulamona eficitika nga yakwa meeting, abantu naba ba stranded, tabatupele nefyo bachitulaya. So ni bani mubepa to create that impression? Mulaibepa fye. Takwaba president muli kino kyalo uwaya mukutekesha meeting abantu takuli, takwaba. Byonse balabako abantu. Ine ndemwebako fye ukutila poseni amano mukubombela abantu, elo munasheko ubufi, ubufi bwachilamo. Bushe teti mutekeshe meeting, mwalanda fye fye mulecita ifya chine, ukuchila okulabepa abantu ubufi? Ba PF pakupanga emisebo isho bapangile, ishi misebo bapangile ishingi sana eshalengele uko batukwate inkongole eshitukwete. Nomba imwe muleba tulefo kuchita resolve inkongole, elo muleba ati imisebo tukabomba, iyi misebo mukabomba nenshi nga kubomba nasho ni nkongole. Elo chimuletele ati private public partnership, it can work on certain roads which are busy roads, but even if fine mulechita nafyo, balemulila fye amasuku pa mutwe. Abasungu mwabapela umusebo 25 years concession. Musebo nshi muli kino kyalo uwo bapanga wachita last 25 years ukwabula okonaika? Nsontelenipo musebo nshi uwo bapanga uwaikala 25 years noonaika? Uyu musebo uwakulusaka mutampile okubombapo, wabombelepo fye nomba line na 25 years tailakumana nawonaika. Lila bakalamipeela umusebo, ninshi nabapoka endalama shonse, nomusebo nawonaika. So busuma nshi bulipo? Nakabili mukafwaye ba concession na bambi bakese nabo bakamipele nabo 25 years. Ni lilali mukapoke mpiya ku misebo? Ifwe twalimishilile ama toll gates as PF, twapanga ama toll gates as one way of collecting money to repair the existing roads and also to start building other roads. Mwabula ilya mulefwaya mupele abanenu. Umfweni mwe ntungulushi mu government limbi tamwaishiba. Lekeni mwebeko. Aba abasungu mutemenwe tabatutemwa. Ico bafwaya pali Africa kweba ati lyonse we are beggars, tuleya fye mukulomba with begging bowls. Lyonse baletupela nga twatucita ifintu, iyo ico teti mucite, otherwise tatwakamipele aid. Batutana impila, baletukontolola, ama economies yesu yaleba controlled by abasungu. Abasungu ico bashifwaya, mumfwikishe, tabafwaya Africa to develop, start manufacturing, start industries, because they know ukweba ati ama raw materials yonse yaba mu Africa. Nga twayamba manufacturing na ifwe, ninshi ama raw materials yakaleka okuya ku fyalo kumwabo. Ama raw materials nga yaleka okuya ku fyalo kumwabo, ama economies yabo yakachita collapse. Efyo abasungu bapangana. But ifwe tatuleiluka na ndaka ita tuleiluka okwata aba bantu tabatutemwa, bafwaya fye ama raw materials yesu, ama raw materials yesu. That's why chino chalo chilefwaikwa intungulushi iyakweba ati yaisaiba abasungu not anymore. Tamwatulile amasuku pa mutwe na nomba. We are going to begin our own homegrown programs that are going to develop this country. Chino chalo tachakabana tichita develop by depending on foreign direct investment. Never. It will never develop. What we need muri chino chalo, mumfwikishe, lyonse mulanda muchita fye criticize ukwabula okupela ama solutions. Now I'm giving you the solution to this problem that we have of development. We need to have a bigger stake in the mining industries. Nga chino chalo achita develop. Indalama chitatukola afunya kuma mining companies. Nga twakwata bigger share. Esho tukalabomfya ukupanga ama industries yesu. Abasungu nga mwachita advertise ati kuli mine balaisa. Nomba nga mwambe ati seni mupange industry ya kupanga emyotoka mu Zambia tabakesi. Are you not surprised that 57 years, 58 years of Zambia's independence tamwaba manufacturing ya myotoka mu Zambia? Tuyambushite emyotoka ku Japan. Bale tuletera nama second hand. Fila baenda mu bena baenda mu bashelela mu bashelela mu. Batuposela. Imo mu ashitati na fiwama. Africa must stop this kind of thinking. Elo nga mwasange ntungulushi itemwene n'abasungu, n'abasungu balayitashya, mwishiwe fye ati you are in trouble. Bakapwepwe balilandile, bakapwepwe. Commercial break, ino document. Bakapwepwe balilandile. Ukutila abasungu nga balakutasha uli ntungulushi ya Africa, nishita uli ntungulushi. Abasungu batile, bakapwepwe, abasungu nga balakutasha. Nishuishi batu inobwafi. Because nga filafine nsosele, emu yabo, yakuwa that Africa should not develop so that bale isa musenda ama raw materials. Ebo bale chita manufacture. Nga bachita manufacture kumyabo, batuletera fefyakwa. Toothpick, toothpick, kakutonkwera mumene, kafuma ku China. Toothpick, ifuma ku Europe. A toothpick ketimpange kusongola fyaka mtu kasongola kashala kanono mulefile kupanga, and yet you are running around ukwaisa fye ndeke kuya, kwaisa fye ndeke kuya. No, I'm chief marketing officer for the country. Marketing what? Come back home. Unonshwa muno. Kaunda 27 years rule. Ali tulangile Kaunda, he created ama industries. Ba MMD baishileshitisha 266 companies were privatized. Batucitile shani abasungu? Baishileshita yalya ama companies, basokola fye machinery, basenda ku myabo, fyashala fye ma white elephant. Yalya yene ama mashini yesu basendele kuno eyo bapangilamo ifintu filebwela, tuleshita, tuleseka no kuseka ati we need direct foreign investment. Mwe bamunyinane, mwe bamunyinane, akakunyelele takalabwa, akakunyelele takalabwa. Mwe bana, mwe baice, mwilisha ntanga isabi talilanwa. Ndemupapata, can we change this philosophy of always thinking that direct foreign investment will develop this country? This country will be developed by our own minerals. How do we develop them when we have given away the minerals? Elo tulepokako fye ama taxes. Last year, Zambia exported $24 billion worth of copper. We only got 361 plus or minus $361 million as a country. Fwe bene ba copper batwale 24 billion in taxes and the other levies to a pocket of 360 something plus or minus. Are we not ashamed of ourselves? Imagine hii 24 billion nga twalikwete. We just say 24 billion, maybe profit ni 20 billion. Kuti twafile okulipila enkongole eshitukwete. Kuti twafile okulipila enkongole eshitukwete. Elo ifintu ifikwete amano. Umwaka bati mupangile ndalama tamuposako amano. It's 2 years by UPND in government. What have you done in the agriculture sector? Because the other sector we need to put our eggs on is the agriculture sector. By now, we should have created, each district should have a state farm growing high-value crops like soya beans, sunflower, etc., etc. Are you not ashamed that we've got water bodies in Western Province? Ilungu ku Western Province lyafuma chile ichilungu chile ila fye. Nga mwaya kwa mushota kulwakula ilungu lile ila fye. Mu Central Province amalungu ele, we should have been one of the major suppliers of rice in Africa. We must be one of the major cultivators of rice. Ba China balalima rice n'okushita export all over the world. Na amalungu yenene tabakwata. Ifo twalikwate amalungu awe kino kyalo n'anakaine. Welesa wanti ikakofye wikeko nambo afwe. Wisobele abaitungulushi ukutila yes, you need direct foreign investment, but akanani kantu kalipabwali. Ichibemba chitila akanani kantu kalipabwali. A bird in hand is worth two in the air. But I don't know if it's some more. Abantu nga baya ku State House, I think batangisha fye. I don't know nga chinshi bafwaya. Mweba mnyina. France today, nga mwaya ku France, abantu baya fye mukutamba ama building yala ene yaba ku France because they are ancient buildings yala ene napa ingile Napoleon bamilanga Napoleon nyapa. Inganda yabakaunda mu Chilenji takuba n'ama tourists aba yako. Nga waya ku South Africa apaleikala Mandela abantu bakwe fifulu balelipila okuyingira okuyamona bedi yalelala pa Mandela, which is a tourism. Mwikalile fyo kuseya ukukabala mu Chibemba, ukukabala esonde lyonse mulepepeka direct foreign investment. Ero abantu bushe kwena ifile chitika muli chino chalo ukuikata abantu ukukanya ama public rallies nga walanda vechi chonse kukata umuntu ali ambassador mwaba kuti amkweba ati this president you have is the best democratic president and is the best in Africa. Ela Te kututumpika uko. Mwishibe ati balya bantu pa kulanda filya nabatemwa ifyo balepoka kuli uyu president. Te interest ya chalo, ni interest yabo fye. Because aba bantu nga balefwaya ifi fya bufumfuntu shikako mu Africa, bafwile balecita condemn. Pa menso ya muntu tapema nkalamo aikulya. Mwamwebela kwa mune wali wina ma elections. If you leikata abanobe, ifi mulekanya amarali muleke. But I am Kutasha, outgoing ambassador to the AU. You are doing very well. No munanko wa ku England now. The democratic space in Zambia has been created. Where? Nonsense. Echo bakapwekwe batile nga bale kutasha abasungu ninshi nabamonamo weakness. Mwebe na Zambia weekend. Weekend na mpapata. Mwilakosa amano kuli abama ama singers, ama praise singers bemba nokulatutuka. Twalishiyeko ba UPND bachita. Finonga na yapa mulabasa kupela abaicho, balapela abaicho lupia bachita ama talk time. Bale tutuka kwache kutulelanda tusikwete amano. Mwebe na Zambia mule senda mwafo tulelanda. Na imwe bene ba leader ba UPND. Tafyaka mitwale na ngukumo, it has been used before. Akutuka neni. But at the end of it all, mulela alensala. Tapalisho mulepokamu. Because necho ndelanda, ndelandira kwa mwebe na Zambia. Kutila na imo wikalo bwenu, bukabeko bwino. Twalilanda pali declaration of assets ya bakateka. Bakateka chiteni declare ma assets yenu publicly. Umwacho wandi ayimbi aya ku TV. There is no law that compels the president to make public declaration of assets and liabilities. Ayimbe, you are a lawyer. The reason why I'm a president na Mwintungu Shafiro declare my assets and my liabilities is for the general public to assess how much money somebody went in government, nesho other quarter you are from government, to see whether he was stealing or not. In fact, that document of declaration of the president is supposed to be a public document filed in the Supreme Court of Zambia registry. And if I want to know how much the president is worth, I should just go and pay a fee, do a search, and see it. Nombanga bafisa tukamwena pesa. Ile ile ba president na bamba twaimbe chimoku from his pocket money. Baimbe chimoku mu Lusaka. Twala ishwa shana chile mpia cha chine shabo. Because tatuishibe impia ba international mchalo. Baka imbe Shikulu munyinane tata president wesu na papata munyinane, can you make your declaration public? Tetinte mwaisa mkukutintaula ukalefilo okulala nishwaliteke chalo ebafya bena Zambia ba Supreme Court chiteni release declaration yandi abantu beshibe what I'm worth. Already yo ni mwambo kwimbe fishima at mu resources yenu abantu abamba ukulangwisha mumbali bale ngwisha Stand declare my assets school. That document is supposed to be a public document. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.